Үтеке хенен эфирге сахасыр информационы беріні көрі ғойд. Студияға Иван Яковлев Лалибин, маңнай сүрін сонтан кылгасты білсін. Сахасыргер Масабай тәрәхіне күтталы соғытарға хонтуролу күйірді өқтірі. Алта олын анал байынны жайға тарбыт ие бұ күйін саңа жайға күйірі білімненер. Сарсыңғыттан жоқұскайға үйерек үләттерін атыржақ айынағы сүбе мұнняқтыра сағаланы. Сақасырнәрі болбаққа Россия атын регионларын бастың темір ұстара бүліге мұхыннылар. Республика қоннықтоғы оқсы өчітін мәңе сіргәрттәрілі біт күлейге бұхардылар. Сахасыргер Масабай тәрәхіне күтталы соғытарға контролу күйірді өқтірі. Илдархан террору тары қамығыя онына суғал ұстабы күттамын нәқтата. Болары тұрар білі күнігер балаған ұйғарытылықта бұбардарға бәрі беркені контролу күйірдерге ден Айсы Николаев әттен. Оны сәрге петті әғуләттер иде тағымын үрдетелілергер соруйды. Мұнаққа бұрабы арангачылыр орган бірестевителлері күттіні ұлылар. Сахасырын соғыру онна бүлі бөлі қорайонларғар білігінді ойыр бахарын балығы нета ұстық. Бұтығынан суғал штаб мұнығар ихтінерділер. Олда болар сөрін күн жыл тұран әбі үйәхеттен ұныңар анал сәмәліөттері көмелерінен үгіз бахары төгіріп өттер. Итерәрі білігінді ғаны бейінтен тақса ойыр отамайыр. Онна барытығар балтара тұхынча кейі түбігілер. Контракт өрсен байыннай сұлыспаға баратшы бір үйгі 210 тұхынчаға тие үбі қарчына ақсын сөп. Онтон бір сылтын ордық бол жоққа қантырағы баттас бұд байыстарға 905 тұхынча сұмалақ бір кемнәк төлөбірі анылылар. Күн бүгін сұлыспалығы барын бағалақтары жоқұскайға чыпала фулысатын хүрбе хүсін өмірді әржетігер бар анал пуңа кәтәлілер. Бағалақтары сүмірдір пуын сарсырда тоғыстан кейхі алтаға дері әбиеті онына өрі бүлі суық үләлір. Нұрбалуғын қаңалас нәхілегіттен алта әне бі бұраты Курышевтар анал байына жайға күттіні лалар. Алта бірге түрі бөт анал байына жайға күттіта бүтін дойдырдынан қанна да соқ. Республика ұлыс салалтата ие дойды тұғығар тұрулы хачыларға көмә бұхытынан кенгалағына құләне үйтар. Бұраты Курышевтар иелергер ұраты болғымтыны ұралылар. Жиңнақ жүройдары итенті харбыт ие бұ күйін саңа жиға көхөрі бәлемненер сейілі келер сүжекка. Антон бұзалы де. Маңан атамын спайна көмінер. Марина Николаевна Курышева жиңнақ патриоттары итенті харбыт ие саңа жетен бұландыр. Бәйті кейіні білер болуғыттан ұлап бұтты. Үнчетоғы сүйістердон ағысылақы тұтылды бұд. Қарбақ жиға күн бүйінгерділі оларан кәлі. Қағылғатын нәхелек салықтатығар білер бітін бұғағын мақалар өріс пөбілігі итеніне ұлыс қағаналарыттан өбіләнен саңа же тұтылды тұрар. Алтынныға Марина Николаевна саңа жетігер қыстырды көхін керектіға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 ғ Өлігенде білі қасқа түйеттері түйеттері үйтәне емін. Бұлғыстыруынай болыр, отымия көмақ кейеқі ол кылабына. Бәрім социалынай дақпын көмаппы. Негінен ұны дебәді бүтен күнан де қырасқылынан еңгінденден бүтінді алтыныя кейдек тақпын. Алтада алта жоғыз және олықтоқ олаттар бәрт кылғас кәмегерден дәттілер. Білген же из барағына отын сетіме етеніне бұлғыстыруыстывада қалан тұрар. Беге Илдар Хаммыт өйен қатшы көрәнінер республиканский бюджеттен 2 миллион күді көрділер. 2 миллионы оныннаттан орыйонмұт, Нүрбабыт орыйонның орыйона 500 тұхынша көрді. Негінен 2 миллионы жет ұтылға тұрар. Алтада алталақ же, благоустроены же болыр. Оныннаттан электроотопление тәкейдеге, оныннаттан оғыға кепетченден оғылуға. Нұрбалуғығар бұқырдық анал байыны жайы күттілі ақтарын жекіргеттерін бары өттінен өйілілер. Күхіннары сайынлары сүйінінен үтчат жон көмәк әкелер. Кемияқа мас қайытан, кемияқа же истас үлетігер көмеліхін. Оттан сұрыққа бұрыстой иірек кәпсетейден ада. Оның кенлерге бары өттінен өйіл бар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Сақадар Бүдінеті, Нұрба.
Сон салғыбын, оттық сезона сағаланыра ұяңыра кем қалыла. Оларыр же от коммунальны қағайыстыва тататағы филиалын үлеттірі өремен үлетігері түбігірелілер. Сейлі бір иделәқтір біткәпсейлілер. Сәтті ғанчығылы тинін қатчер база катерінегер бейл сайын лоқан өремен барды. Үлелі тұрбыт үсоқтан бірін ларыттылар. Қочолынайға барыта илі үлеті. Білеген бастығы кемін оттылыр жоқ местетігер тағылдан тұрар. Маңны күрджағынан жоғырған оттылыр қочолынай ұлғыз кенігер алыпталар. Бұ қочол кетен жүгін бе ұлақи біде. Бе оқсақ сөуіт. Ол үлге ұқпыт үлләбі таратты. Кетен жүгін бе ұлттан бөл үләті. Әргерін тәсті. Оның бұй ол аңағ Лаған түмінілігіттен өнікейін тұнығыды болар сұққа. Өнді қақсы жақсы бола-бола бір ағыз келеді жоқ. Оның олаң дене температурна графикі бар, оның көрін тұту ағымытқа еуіп тұғыды. Бәдет ағы 5 минута ең бола ола, 5 ағысты күлжақ күлдігіна примерні. Оттан бір ағыз келеді. Еккен елі болады. Ері маман бұта манна оқыларда айдауды. Мобилин түгін аркылы айдауды. Бұрат ақырды мұқыт дейін. Мана тағарым бұл манна құл бұл. Онтан ежа тұқтыра қобынылыр, падаша бұраққа тұрбалары. Дарши тұқтырының ұрымында ашықтыра тұрбалары қылапандырылыр олыр, задивиш қылар. Атыржа қая бітер дерек күні жылы бұл жаға өремені барытыны мүлітерге ұлғыз коммунаның қайыстыватын бәйттерігер батутчы сорық тұрар. Ремонтный программа өттінен бейқа бұйыл 5 оғылар идді. Оның 300-тен тақы метрелі тепловой сет ұлары яғына, изоляцияны ұлары яғына атақтарын ұлынылар. Аға жолда тұтылары бияқа МБС программанан екі нәлекке бара тұрар. Ол күрдік бұры бұл нәлекер, онында чешмаққа. Чақсаппаға нәлеттен қабалары тәділден тұрар. Ата бұл әтепетіне сезон сағаланына даған әме, зобос бұл сағаланына жоқ бүккене. Балақан айын 6 күн өттен ұлы сатут бір қошылынайы оттық сезонын сағалығы. Барекеті қылыларғы социальный объекттерге ити берілілігі. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидение Т. Татта. Национальный проект Черчитнен Барар Влене Бедреттир Терилтелер Болджоғын Инненен Туттарар Сұруктақтыр. Чуолан Куттала Су, Качыстывалақ Сол Федеральный Барылынан, Илдархан Бұхатчы Джахалынан Оңғылылар Амма Республикатағы Тағымнақ Сол Асфалын Әрде Тәлген Бетректірі. Бұйыл бұлан бұхытынан 17 километрі күтуқтақтыр, Солға Сығыннақ Национальный Барыл Итінен қарчы көрілілер болуғыттан, Тығыншаттан тақса километр ұсталақ Республика Тағымнақ Солу нормаға әтпеттер оңырдылар. Саха сіргер қазды сірге балығалары тұталылар. Етінтен бір дәстері жоқұзғай қорат 2 нөмірдәғ балығатын саңа поликлиниката болар. Үлі кетінші үрбе бір сыллаққа сағыланбыта, онына әйіл бітуға. Отшығына республикаға Самай Улаққан поликлиника болуға. Бүгін үліні коллегам Екатерина Мосова білісті. Алты мәндемен қаллаңы қар бар, онтың кейіне бұғы қолуен 9 түйінші квадраты метрға тенейер. Ванны Гулақан поликлиника сақасырегер аң бастығытын жекузге 2 нөмірді ақ балығытын иінен Гагарин оқырғыр тұтулы тұрар. Ол бүттіғаны сменаға 600 кейі көрдері оған. Иті егер 100 ауын оғыны бастығы әтеске бір-бір келектірем. Оны тағынан жақталары көрер істер, онтан да атын қаз да сала тәрілдеген. Бұғатын манна әмчеттер 262 кабинеткем жон чеген боларғыр түбігір өқтірем. Кен фон тұтуға білген ауантан тақса кейі үледі сылжар, кенлер түйет аңар түйінші күп бетоны күттілер, онтан да атын үлені үйталар, офсайынан тұту бүкінге 31-гана бүтті дейлер. Ол ата тұтатшылар таз блоктары қыстан тағаралыр, темір тақтыры бөр көтелдір, онтын бұ алта местелеғ ғараға тұта сылжалыр. Анығар сол көме масналарын уаны датын техникалары тоқтатыр местені оңыролыр. Материалтын ингіпіт кемгер ағалалыр сүйекілер дейін әтелілер. Поликлиника сударысты ванна чаны тілді бір үрікті ақ сөбіленгер олығыран тұтылдар. Оны ұу ванна итедер седім тұрбаларын үпсары тардан иірже келдердіқтірдем, оттон сылдықтырам. Балаған айығар монолитный үрілер бұбарыда төріктінен біті өқтіқтір. Оны тәңе данағы қылатқа әме до конца сентября біті өқтіқ. Кығынлары октябрь бітіректі ақпыт.
саңа поликлиникаға Гагарин окургар үлілгір дұруубе қарыстабылын сәтте тілдеті қолбынын әтергеділі әргер кейіне тевер сүреға болуғам. Компьютерный томограф узи күрдік аңғы тәрелерінен көріқтірем, қолбын түйсістен тақсы біраз сестірі үлілеған. Бұл объект бұд бігеғай бір цифровой контурға сетемге қолбынын үлілеға олы бәтер бігеге диагностической отделениялар бұд, рентген, лаборатория, ол компьютерный томографтар бұд, бір сетемге қолбынын ана бұд біразқа түміге тиер болуға. Білігін екес нөмердеғы балығаға төрден екі түгінші кейі көрдірір, сұрақтар чүгі сәрген олар-олар, оны марха маған бөйелектіріктен келелдер. Кеннер саңа поликлиника сіліге сетерін кетеғелдер, ол үйірілік түген үйінер сыл бәс егер буалара тұрымнанар. Екесереді Босова, Семен Семенов, Чекурскай. Сақы сірігер төт сылығығығы алты түгінші төс сүз чекі жиға ғағы келдерділер. Ұлыстары лаққа ғорнайға үлет әтім нәқтік барар, онына 200 чекі жиға турбаны сұбар қалан ғағы қол бұқтырам. Сейлі келер материалтан білсін. Бұйыл ұлыс кенігер бір жестаққа 13 ұлысаға көк төлін сетиментардар ғыбылан тұрар. Горнайдағы ғағы эксплуатациялыр участық бірта 219 жені көк төлінгі қол боқтақ. Бүкіннерге 3 ұлысаға тардылар қалыла. Кәлбі тұтақтан жиға келдеріге барта 6 тірілді үліне сүрінгір. Опсая 13 сар спред бұланға барытын тұғыға бүппіте тұттарылылар. Білген 3 ұлысаға спред сетілетін тардығы табара тұрар. Натон олоқтақтар ғытты көрсен бұғаран үлелес біппет барытын кеме простақтарынан. Оннаттан заявка құрыяннар, тек ұслай оланнар білген ұттан проект ұстан иіне әңгіт үлерін монтаж үлекер үле баратырыр. Горнолуғы социальный программаның көйіқтілінің қолбануға бір бастыңнар істерігер керер. Бәрджегістәқі кетігінші сүйірбі бір сылттан ғастағын үліті сағаланы ғаттын, түгінші 365 ғазапробатын ғылын білінгі тұрғынан ағыз 176 же, онына 300 ұлықаны бе көйіқтілінен ұттылар. Аспыт сыл түмігінен 205-ін бейттерген қолбануқтақ бұлан көғырылан, еті сыл 405 жеға көйіқтілін кейірбіде. Бәрджігістәқ нәхелеген жағалтатын нөңі үкі көріңнәқ субсидия ұқымелар обыт. Ол құрдық Министерство промышленности, Агентство развития промышленного потенциала ден Центральный отоплениеттен ғасқа көхуге. Ол құрдық бойылғыға 200-400 квота көрілігді. Ол ұнтын білген тауан сәтті квотына сұвайғаналар обыт. Үкі субсидия бұт болағына Министерство труда социальный через көрілер субсидия. Ол ұнна 105 сәтті квота көрілігді. Білігінге тұрғынан жөрдің дөт қуатына сұлығын алыр бұд. Бұл үлі салғанар. Нәхелейінеға бір келім көмен ұғылдықтақ. Оннан анан уапсайы 6 миллионна субсидия көрілінді. Санатар болы қаманық программа дойдубы президенті Владимир Путин бұғатшы көгіләңінен ұдылылар. Республика бұдығар басқа ғастағын үліте салғанар. Айыда Нагавицына Сардана Харитонова Горнай. Сарсыңғыттан жоқызғайға үйірі құләттерін атыр жағы нағы сүбе мұнияқтыра сағаланы. Екі күн ұстата қазды қайысқа қарақстан үйірі бары салатын қабар бағалақтыр. Маңы тәңе үшуытал жон опуттарын саңа көрілерін бір идеректерін күтәрі атасты ғықтырам. Тәрәхін итінен төгірі костуылары, семинардері, стратегическай сессиялары ұтықтырам. Әтілебет санағыны итер үйіретер саңа көрілері үйірі құләттері бұрайы қоңырон сыл ұстата үлелерігер тұханықтыра. Үйінер үйрақ жылығар ұсалдан ұлығығар 33 аскола аңын арие. Оттан үйрақтайын тегер дойдыны көміз күргейтіне сәрәқтайық болуға технология оны үлі ден саңа предметтер кейдбіттер. Осколалар төхебелем нәқтірін бір иделіғым айалмалы көтін білісті. Основы безопасности и защиты Родины оны технологии труд күрдік саңа үйрақ предметтері үлдікі класс өрінәтшілергер керектірі. Өйрек кінігелері чөпчі білімденеліктер, бірақтығы чағығыр олар елер кейрелдері күйтілдер. Оның ұлыс асқолаларын ұшыталары сайын ұстата квалификацияны үддеті курстарына ағылар. Сүйірбе ағыз ұшытал курсын түміктеді, екі ұшытал атын үліға көспіттерінен өрәмәділер. Сөп, оны тағынан саңа анамыт ұшыталар бұл үс патокқа әме өрінәрі жалар. Маң тағынан технология предметі оларыян бұйылғаттан әме труд технология ден аттанар.
Уанна эмен начальный орто уанна сюринсу яхтарке улариянлар бо учиталар бит эмен курс парахаджалар. Антон технология вонны үле предметтерин бериге толору качылдыла ғысқола баха. Олортан бидестера аспы цылга үлеға кирбет мүрік кишнемеде орто сколаты болар. Верехтелетета бұйыл сүрбет өт комплект кластах 500-506 веренәчеге анын телечар ерге білен. Беха технология 2 кабинеттах бұд. Кыргыттарга мына болоттарга унан токорорго курдук кабинеттер быт барта толору качылылактар уна аныга тох ирдебилдерге барта эрепеттир ого үйөрөнөрү үйөрөнөргөр унан то үлөнөн итиге эпеттер гана барта терилдебит оттон улуу сүдүнөн быйыл быха калган 261 ого оскола мажоготун бастыгытын атылдыга аялмылык үчүн петро гунов усалдан. Тахасиринере болбакка Россиятын регионнарын бастын темир рустара бүлүүгө мухуннулар. Манна бүгүнгүттен Чаперге дылы народтар кердиларынагы фестиваль ытылылар. Онна Москва, Екатеринбург, Иркутскай кураттан, Белорусияттан она да атын сирттен ататтан келлилер. Темир устара 14 хаманда болан тағы уматан улларан темир болгону оқсон тахарықтырам. Бүгүн кинилер бүлүү өрүхү уңордан Ахталжиян ден сирге баран Хүрбебескиле тағы комуйдулар. Онна охоко улларан тимири эллен тахарыктырам. Ону тахынан кийин сир устара мастер кылаахы көрдөрүктүрам. Фестивальга өссө устар уран үлөлөрүн тардыктыра. Эрдим кастыхыл тантан бу экитенче хаттыллака муманан устана хани хәрәме даллары тас бар ден эс токтабытырын көрдүү жеппит аны бул батакпыт. Онтан тенне хәрәм бу манан бу элбек бүлү көрдүү тахымстырды. Энеганам бу манна келен токтан ол келен нахада шуй нахадаган үйөр бүтүн манна. Онтан бу бихе урутабыт кемирелде. Анын колубура бихе шуй деп ухардактына тишвей нигыл кемирелабыт. Аматаға лицей оныз кылағын үріне әчіте Владислав Уваров чапчылған әлеген қалы балы көлігер 2 сылын чиншер экспериментін ұтар. Оны беге ұстар бөлік бөт дейін көрді. Амма әдір чинші әчіте Владислав Уваров көрірдағыттан айылғаны қамсыр қарамайындары үйінәйлерін тірігерген арас чиншілерін ұрырабет. Ол күрдік Владислав бастан көл үйінәйлерін сейлі өрәппет. Онтон район сыбалката чапчылган нехелегин халыбалы көлүн киптитере биттен толкуйтан, баркы алганы быхарар багаттан эхорне ден уны растыр үйнайыне олордон көрөргө санаммыт. Онна бүйнайына бэхэ атагаламын, саас сүдбек кысыллаақ ағаламын олорду ақтақпынды халябыт. Те онны кары максималисты теске ауыз идеянытын оғы бағар бұты идеятын көтөгөммит. Амбахтан кинеде осы балкыны баран үйрәтен төһү фекалия тоғулларын, ханны хытарын бардын төкөрбүтэһү. Онна гиш технологияларын туханан дебу кини хайдах ухтан кийлерин эми үйрәппиде ол. Ол күрдүк 2-нче сүрбөй сыл саагар Санкт-Петербург ораттан төт эхорния үйнәйне калан 5 ыйгар халыбалы көлгө алардыбыттар. Сайын устата ол үйнәйдин кетен көрбүт. Посадив, мы за ним следили, как оно будет, как оно растет, как оно вообще понравилось ли водоем. И в один из дней мы заметили то, что оказывается оно даже зацвело. Что говорит о том, что в принципе оно прижилось у нас в водоеме. Мухалы балы көлттен чапчылган улакта актыра урут руккаттан ахан сиен ларбуттара. Кенги сыларга көл кеттиен уудай херге бабуллан улакта актыр кекке кыхалхалары көрүштүлөр. Нуман бул көлттен иен ахан мултан. Олорубут, онтон кенеке олобут демен ну курухтар болду. Кандай бар экөтү жүрөбү дөйдүптөн. Анын надала вопрос бу. Онтон нада эксперимент оңулдан тон улук хайдар болду. Маны кандай жөө мен бериби. Төмөн тоолор итакты болду. Аспыткын Владислав научный салаячтын кытта үйнәйне кыстатан көрбүттөр. Маныха соору дойду үйнәйде беге тыйыстымны бүтүн тулуер кыхтага биткен быхар бүттөр. До этого ни у кого не удавалось зимний период, чтобы оно вот выживало, это растение. Пытались это провести университет, Северо-Восточный федеральный университет, но, к сожалению, тоже у них не получилось, и на основе их знаний мы вот сделали данный эксперимент. Салгы әдір чинчиячи үйнәйтін оқты ақтырғы, осколаларғы, әдір натуралистар станцияларғыр берін әлбетір сыйлақ.
Кетен көрі өссі да салғанар. Әдір чинчиячі эксперимені табылар түгенігер научнай арыйы болар кықтақ. Тамара Сметанина, Илья Лыткен, Саха телевидениеті, Амма. Отын мене қаңаласылуғығар қодырон әлігер чүйе бәтігер үтігі әске көбілуі бұтыл әджіні өйір, үтчәті біләға ұхуяр, чөл өлоғы көгілір сылақ, қодуға қоғыттыры кетенше хүрбет түйет үлі қотырынан отоқ суға ағағас күн күрес болан аста. Салғы Зоя Герасимова кепсир. Пыйылғы күреске Амма нам горнай қаңалы сонна мәне қаңалы сұлыстарыттан барыта 5-5 күттатшы 11 бөрек қыс астарынан арақсан күттыңылылар. Күйлей күреген историята олағырақтан дегер сағыланар. Мұны бігеке ұвасты бұлағы дед бұйыртынан прокупи пұрқылғы тұлсап кәлігеддер. Бұл саға республикатын ұрағай спортивнай обществатын терейен, салайен, үгістілдір ұстыларығар кенетерәгіннен ұлыған бұл тарақтардар күректері, үлі құтырының ұқсауатшылар күректері ұлыған министерді Амманан, ұсалданынан, Чорапчынан, Горны ұлығынан, үйе бүлігінен, бүлігінен дұрлан кәлбеттері. Терәгіне үлінен оттырған Аллах бұлыргы тәрелілер әрекес экспонаттар бұстапқалар отыран Джон Сенеритин ұлла. Бүгінгі бұстапқаға туғалығы тұй. Бүгінгі бұстапқаға бұй бұл. Гіратия бау федер үштіне баймалген тұрыпкі дәм. Тұтты бұт, ор бұт тәрелілерін ағалан бұл тұрған жоғы әрге ақырды. Бұл манда барды бұлғы ұғана тәрелдер бағылар. Ор бұт тәрелдері бағылар, құтылдар бағылар, қыстыққар үлкейелер. Әт қан үтінен білімні ақтыр, сытық отырды ақтыр, ұғын тұымны ақтыр тұңағына ақ күрек қабәрілі бітсірдерін кейрен ұқсон көйділділар. Бұйылғы күректегі дойдуға жие керген өрес бөбілікеғі оғыс ас, ұлысқа үссілі ақтығы қайыстатын сыларға ананан жие кергеннен ұқсуыны онына оғылыр бөліктерін келдерін бер біттірі интерейі тартты. Бұйыл бұл күлігі күтті қалбетем. Әрдеттен мен кіне ұлытым, күйірі үлі жылы дегенге, ана үнекенті ұлықовцов, меға қатурбұл меректі әбіті, қаншысы үнеді күші дүргенек, час өсі әтті мүйіктейін қалыр бұтым ұлы аға. Бүкін Қодрон әйлеген жоны сергеті ұлжыттары іти чәйінен сылас ағынан әт іс онына балық менен күнділі әтілер. Түмікке күректегі қиылақтыра бұғарылын үлі бір ағаныға үрдік тағымға ұғдылынна. Зоя Герасимова, Анастасия Федорова, мене қаңалас, Қодоро. Жекускай төрәбі күнін көрсі қора жағалтата, онна саха националы көрдірер ехетіндерер кампания қартызғы күрәғін білдірер. Онна 14 састырттан сағалан бағалағы жон барыта 5 қайс қанан күттіқтарын сөп. Қора тестарическай сердерін культурнай нәхілестіветін кейін арыңаға сырдатар сылтан күрәғі тәрелдер. Қартысқанан үлені балағаныын 5 күнігердері konkurs.nvk.sabaka.mail.ru электронной адресқа тұталылар. Ағынырыр оптор нүккен сүрін сонларын төмен кәпсәті қатын неге анығы сефирге көрсі қадерін.